Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы! Туннэ тӥледын «Мынам Удмуртие» телеканал но «Чечым» передача. Но солэн нуисез Костя Исаков. Мон туннэ одӥгнам, малы ке шуоно милям кыкетӥ Костямы юмша. Мед юмшалоз мыным, тросгес донгиськоз. Тросгес сиён луоз мыным. Ми туннэ куноын Изгуртысь арт-куала, арт-кеносын. И солэн кузёез тани Юрий Александрович Перевозчиков. Со ещё. Да, ӟечбуресь. Ӟечбуресь, Костя. Со ещё, кызьы шуод ай, история наукаосъя кандидат. Удмурт Элькунысь, мон дасяськи, мон ведь верало. Удмурт Элькунысь лулчеберет кылёсбурез кунэн утёнъя агентстволэн кивалтӥсез. Выль агентство. Кемалась ӧвӧл бен. Да, кемалась ӧвӧл. Декабрь толэзьысь гинэ. Маингес выре со, вералэ, мон мар ке. Ну, мон кӧня ке бергес верало. Ми так-то синпелетъёсты утиськом. Кыӵе вань археологической, сэре исторической, архитектурной но, ну, мон малпасько, этнологической, этнографической но синпелетъёсты утьыны кутском. Сэре? Ну, собере кутском, мар лэсьтом ми туннэ, мар сярысь милям. Мынам сыӵе дэмланэ вань. Со самой пинал дырысен ик тодам вайисько, кызьы бабуше, мон ачим городын буды, вордски но, мынам бабуше вайиз монэ Шаркан пала. И со как раз декабрь толэзе вал, ми пырим одӥг коркае, и отын кенакъёс гур азьын мар ке выро, пырало вал. Мар-о со, учкисько, кыӵе ке, ну, мар перепеч, мон тодко вал. Только монэ отын тупатӥзы, со пересьмон пе нимаське, Шаркан пала. И учкисько, кыӵе ке но пушкез такой сьӧд-сьӧд, пеймыт-пеймыт, мар-о со, вир, остэ, мар-а малпай. Но собере до того ческыт со мыным потӥз. И соин мон дэмласько туннэ вирын перепеч пӧраны. Ну, ойдолэ кутском. Вирын пересьмон. Вирын пересьмон, кызьы шуо шарканъёс. Бен. Соин мон дэмласько озьы, тынад очкиед вань, тыныд утёнэз вань. Соин мон дэмласько тыныд выльысь, вернее, нырысь сулон. Кызьы ке векчи, векчи, векчи юдом, да? Бен, а мон ыльнянен кутско. Ну, со огшоры пресной ыльнянь. Бен. Соин милемлы кулэ кӧня ке пызь. Мон, жаляса верано, на глаз лэсьтыны уг быгатӥськы, соин мон мертасько сое стаканэн. Ну, куддыръя на глаз тоже уродгес луэ. Озьы-а? Ну, куке практика ӧвӧл, соку ик озьы пӧрме дыр. Ну, али мон примерно малпасько, куинь стакан поно тусьтыям. Собере, ванды, ванды. Собере мар каромы? Так, вот, мон сое бичало, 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 бичало. Собере ми татчы поном на эшшо таиз чебей пызь, но кӧня ке поном на эшшо ӟег пызь. Малы ке шуоно, пересьмон соин ческытгес пӧрме кадь мыным потэ. И адямиос но верало, что самой зэмос пересьмон перепеч со ӟег но чебей пызен ей сураса лэсьтыны кулэ. Так, табере ми татчы кӧня ке ву понӥськом, тоже мон стаканэн ик мертасько, со мынам яратоно мере. Со тӥляд гинэ ӧвӧл дыр. Трос воргоронъёслэн вань дыр сыӵе меразы, стакан. Сэре одӥг курегпуз поном. И кӧня ке, кӧня ке, мон малпасько, сылал ватсалом. Вот таӵе пичи пуньыен мон ватсало, ну, примерно, ну, кӧня со пӧрмоз, чуть больше, может, чайной ложки. Тани асьмеос али пересьмон, вирын пересьмон каром. Нош ужды ласянь юан сёто ай мон тӥледлы. Трос-а милям шаерамы, шуом, со кылёсбуросъёс, синпелетъёс? Бен. Мон малпасько, если мукет регионъёсын, ёросъёсын ӵошатыса, со трос. Малы ке шуоно, археологи синпелетъёсты басьтыса ке, со пӧрмоз примерно 2050 пала. 2050. Бен, бен, бен. Али кунэн утиське 305 памятникъёс. Но пӧртэм ёросъёсын мукет но синпелетъёс вань, кудъёсты кулэ тупатыны, шуом, если огшоры, ну, не огшоры, а исторической коркаос вань, черкъёс но вань. Соосты одно ик кулэ тупатыны, реставрировать карыны. Али мон киын выро. Малы ке шуоно, ыльнянь со сыӵе арбери, кудӥз яратэ ки шунытсэ. Вот тазьы, о, туж умой, молодец. Мон вандылӥ, мон юдӥ. Соку тон сое пон вире. Вир. Бен, со вир. Со кунян вир. Зэмзэ вераса, ми малпаськом, туж вир. Вань дадӟе. Кунян вир. Кунян вир, тани со выре. Со ческыт луоз пыжиське. Вир, жаляса верано, магазинын уд басьты. Соин вирын пересьмон ми туж ӵем ум пӧраське. Инмарлы тау, шедиз милемлы спонсор Нина Степановна, Лудорвай музейысь ужась. Со милем вир сётӥз, раз сыӵе югдур кылдӥз. Вот, собере адӟиськод-а, кӧня ке сура, сура сразу. Пуньыен, пуньыен. Ме. Суралом. Да. Аккуратно. Озьы, тазьы, оста. Собере отчы пон таиз кӧй. Со мясорубкаен вандымын ни. Ми сое ваньзэ поном-а? Ваньзэ поном. Ваньзэ кӧй, эшъёс, кӧй. Кӧй. Ну, адямиос поно на айсы, тоже со мед кӧё кӧня ке луысал. Уйпал ёросъёсын картошка но поно. Но мон малпасько, картошка со асьме продукт но ӧвӧл, со, кызьы шуод, 19-тӥ даурын гинэ сюриз удмуртъёс доры. И соин со, может, даже не совсем аутентичной, кызьы историкъёс шуо. Ну. Тани тӥ верады, тӥ городын вордӥськемын шуыса, нош кызьы тӥ асьтэдыз шуысалды, удмурт-а тӥ, ӟуч-а тӥ? Вот так вот тоже каром, я? Чтобы собере эшшо пон отчы вот куинь курегпуз, и потом кӧня ке вот так вот выр, я? Ну, кызьы мон, если мон городын ке мон будэмын, вордскемын, но если анай-атайёсы удмуртъёс, Шаркан палась вылазы, бабуше удмурт, ну, жаляса верано, милям семьямы уг верало вал удмурт сямен. Маме ачиз Шаркан черкогуртысь вал, и со уг ӧз быгаты вал вераськыны. Соин мон, конечно, асме котьку но удмурт кожай вал, малпай вал. Нош удмурт кылын собере анайды уг вераськы вал удмурт кылын. Да. А кызьы тӥ, кытын дышетскиды, кин дышетӥз тӥледыз? Осто. Таиз мон кӧня пол ни верай ни, кема улӥсько ни, но со, может, кин ке но тодмо ни, университетэ пырыса, уже исторической факультетэ. Отын милям самой яратоно, мон шуысал, даже дышетӥсьмы вал, преподавательмы Владимир Емельянович Владыкин. И со быгатэ, со куддыръя туж категорично вераз: дышеты удмурт кылэз. Вот и всё. Ну. А со мыным тунсыко потӥз вал та этнография наука. И раз тон удмурт, тон сое дышеты, шуиз. Вот озьы. Да. А со мыным до того тунсыко тодос потӥз вал. Вот особенно вир сярысь ке верано. Ведь тодӥськом, пӧртэм культураосын, ну, кытын ке сиё вирез, кытын ке юо вирез, кытын ке уг яра сое юыны но, сиыны но. И тунсыко потӥз но мыным, малы меда. И мар ми тодӥськом. Пӧйшурасьёс, вашкала культураос, соос вир сиё но, юо но. Али но вот кемалась но ӧвӧл телевизор пыр возьматӥзы эскимосъёсты, кудъёсыз китэз кутыло, и отын прямо, кызьы ай, сырой вирез но юо. Ну, вот, соослэн праздник, ыль вирез но юо. Вот. И, а вот исламын, со Коранын но гожтэмын, Библиын но вуж, кызьы со, Вуж Завет-а, мар-а нимаське? Но, Ветхий Завет. Ветхий Заветын, отын но гожтэмын, вирез, пе, сиыны уг яра шуыса. И мон малпай вал, малы озьы, и книга даже лыдӟыны кутски, пӧртэм научной книгаос. Малы озьы гожтэмын, пе. И нокыӵе сыӵе, ну, версиос гожтэмын ӧвӧл. Но мар тодом. Библиын гожтэмын вир со лул, пе. И сэре, малпасько, вань сыӵе, наверно, кызьы ай, табу, что ли, запрет, что вир сиыны уг яра, малы ке шуоно вирын лулэз вань. Ну, пудо-животлэн, шуом. А вашкала пӧйшурасьёслэн, шуом, Африкаын улӥсьёслэн, Латинской Америкаын на али Индонезиын уло пӧртэм, кызьы ай, улӥсьёсын. Вот, соос озьы малпало, что соос вирез ке юо, шуом, кутыло соос кыӵе ке но пӧйшурез. Ну, скажем, ошез, яке, ну, дикой кабанэз но. И солэсь вирез юыса-сиыса, соос малпало, со кужымзэ но пыре пушказ. Ну, пӧйшурасьлэн. Соос асьсэзыз пудо-живот кадь кужмо карыны туртыса, вирзэ юо. О-о. Мон малпасько, вашкала удмуртъёс тоже, куке пӧйшурасьёс вал, соос но озьы ик малпало вал, дыр. Вот. А собере мон озьы малпай, что куке еврейёс но арабъёс клубъёсыз Библиез но Коранэз гожтӥзы вал, соос уже цивилизованной калык луиз. И хотя пудо утисьёслэн тоже сыӵе сямзы вань, но куке цивилизациез кылдэ, соку уже соос сыӵе табу, запрет поно, соос висъясько ни, палэнтӥсько ни вашкала улонлэсь. Так, мон пока погыльтӥсько та асьмелэн вуоно. Мон мар ке вунэтӥ кӧня поним. Ну, эшшо одӥгзэ пон, собере Собере ильвирез эшшо раз шӧмъялом, шӧмъялом, бен. Эшъёс, вуиз сыӵе нунал, мон туннэ ильвир шӧмъяло. Вот примерно со туж ик векчи кулэ ӧвӧл, мед со луоз, шуом, ну, 4-5 миллиметра. Пасьтаез. Собере басьтӥське одӥг арбери. Самоварлэсь ваньмызлы, дыр, тодмо арбери. Ваньмызлы тодмо. Дыр. Кин самоварез адӟиз, дыр. И сэре ваньзылэн вал, дыр, малпасько. Ми та арбериен сое вандом. И соку тынад мукет ужез али вань. Басьтӥськод пичи, погылляськон-а, мар-а со? Погыльтӥськон. Погыльтӥськон. Кыӵе со бадӟым. Одӥг кыӵеез. И сое ещё паськытгес раз лэсьты, чтоб вот, да, со примерно таӵе мед луысал. И собере чепылляно сое. Эшъёс, кемалась витисько ни вал, кин мыным меда туж бадӟым погыльтӥськон сётоз. Ведь вуиз со нунал. Мыным татчы кӧня ке пызь кулэ вал. Да. Вот, сэре, если вир сярысь темаез азьланьтӥм ке, соку сыӵе мынам малпанэ вань, что раз вир со лул, и вашкалаос озьы малпало вал, со туж логично, малы та вирез котьку но удмуртъёслэн но вӧсяськон дыръя, ну, уже кутыллям, уже кутыллям вал. И соин учконо, кытын адямиос, ну, вашкала удмуртъёс вир кисьто вал. Кытын? Вӧсь интыосын? Бен. Вӧсь интыосын. А вӧсь интыос со али тоже учкыса ке, со калык синпелет, калык историен герӟаськем вӧсен синпелет. Трос-а туж тодмоосыз сыӵе интыос, вӧсь интыос? Асьме Асьме улосын. Асьме улосын учёнойёс, история кызьы со, история кылъя но литературая институтысь вань учёнойёс, кудъёсыз тае эскеризы, но кӧня ке но книга но гожтӥзы, учкы, кыӵе пӧрме. Кыӵе чебер. Собере соин но выро. Ну, али, наверно, сыӵе интыос ӧжыт. Мон тодӥсько, Кузебай гуртын, Алнашын, вань сыӵе вашкала куа. Куа. И, кстати, со как раз кунэн утчиське. Асьме агентствомы соин но выроз. Со, шо, кызьы ай со, перестройка дыръя сое пуктӥзы, вот, утёнлы. Умой со утчиське ке. Со синпелет кадь, ваньмызлы адӟиськымон. Бен, ваньмызлы тодмо. И сыӵе ик интыос мукет ёросъёсын но вань. Шуом, кемалась но ӧвӧл, Глазовын, Глазкарын конференция ортчиз, кызьы бесерман культураез утьыны кулэ. И отын но со сярысь верамын вал, ойдолэ пе бесерманъёслэн вашкала арамаосты тоже ӵош утём. Кунэн но, калыкен но. Собере бесерманъёслэн но трос дыр сыӵе интыоссы. Ну, жаляса верано, соос но трос ӧвӧл. 2000 пала гинэ бесерманъёс али кылизы, но кӧня ке интыос соослэн вань. Кудазы, шуо, адямиос, ну, нимаз, не быдэс мерем, шуом. А нимаз ветло. Так, собере милям даже одӥг партилы но дась ни кадь. Тани асьмеос, эшъёс. Тани таӵе технологиен пӧрмо одӥг кадесь пересьмонъёс, ваньмыз одӥг кадесь. Как будто со фабрикаын лэсьтэмын. Так. Кыӵе ке станокын. Али ми соосты таба вылэ поном. Так, мар татын милям вань? Костя, ну-ка вера, мар тон татчы понӥд? Отын вал вир, вир пушкы мон понӥ сугон, вир пушкы мон понӥ кӧй и сылал, и сурай сое. Но мон уг тодӥськы, кӧня сылал понӥ, может, ӧжытгес луиз со. Сейчас мы проба снимать каром. Соку. И эшшо отчы понӥське йӧл. Йӧл? Бен. Кӧня ке йӧл понӥське. Вот тае сярысь ӧй тодӥськы вал мон. Кӧня ке поно. Нош йӧл малы со, Ну, со огшоры перепеч но лэсьто. Ну. Пересьмон сямен ик отчы йӧл понӥське, мед со, ну, кызьы ай, небытгес луысал. Асьмеос тани пересьмон, пересьмон шуиськом, нош туннэ ми Изгуртын. Бен. Соос кызьы ке сураськемын-а со технологиос? Ой, Костя, зэмзэ вераса, мон ачим, ну, Шарканэ уг бертылӥськы ни, мынам отын нокин ӧз кыльы ни, ну, кызьы, кыдёкегес родняос вань, и соин мон уг тодӥськы, ну, кызьы со пересьмон лэсьто классический, шуом. И даже мон малпасько, что али вот та вакытэ, может, со сярысь вераны но кулэ ӧвӧл. Малы ке шуоно, удмуртъёс кытын уло, отын ик пересьмонъёс но, перепечъёс но пыжо. Да, ага. И соин туж ик со, ну, неважно, кыӵе технологиен со лэсьтӥське. Итак, снимаем. Пробаез каром. Оскалтом. Та-та-та-та-там. Ыль вир. Ыль вир. Мынам. Умой. Пушкез милям дась кадь, валтосъёс вань на, соин али таба кулэ. Таба милям кӧня ке ӟырдамын. Эшъёс, табадэс котьку но нырысь ӟырдатэ. Вӧй понэ отчы. И вӧй кӧня ке, да, вӧямын. Тани ми татчы понӥськом. Мон пушкез валтоссэ сэтыро. Бен. Кызьы сэтыриськом? Одӥг пуньы? Ну, чтобы, кызьы ай, дуръёс созь. Вот тазьы каром, давай. А мон дасясько. Тани тазьы. Татчы. Эшъёс, мон нырысь сэтырисько. О. Соин ӧжыт каллен луэ. Туж, конечно, шудоно вал. Так, дыръя. Тани тазьы, тани, тани, тани. Мон тодӥсько, пересь бабушъёс хоп-хоп-хоп каро но, ещё соослэн пӧрме. Нош мон нырысь сэтырисько. Куддыръя мон адӟи вал, просто кисьтыса, озьы формаосты поно, и собере ещё кӧня ке пон, чтобы дурозь вал. Так, кӧня ке. Будэтом. Милемлы жаль ӧвӧл. Асьмеос сиём собере, ваньмыз ымамы. Всё. Сэре ми сое гуре басьтӥськом и гуре донгиськом. Гуре понӥськом, эшъёс, и ву тожаз. Ну, пыжиськом. Бен. Сое бергатыны кулэ одно ик, медаз сутӥськы шуыса. Медаз сутӥськы шуыса. О, бен. Кыӵегес, маргес отын. И учкиськом, кызьы ми малы йӧл отчы поным. Со ведь как омлет лэсьтӥське, и со ӝутске, и пыш-пыш луэ. И собере, куке кӧня ке, ай, кызьы ай. Ну, уд сутӥськы, но запечётся. Пыжоз. Пыжоз, да, пыжоз. Пыжиськоз, чебер луоз, собере ми соосты поттом отысь. Собере ми соосты сиём. Бен. Мынам катык кӧлтыртыны кутскиз ни, шӧдӥз, видимо. Вуэ ни сиёнэз шуыса. Бен, и малпасько, милям прямо как пӧйшурасьёслэн инстинктсы. О, вир адӟиса, вир, прямо вир. Сиён потэ. Вир со сиён. Ну, со примерно кызьы пӧсь гурез, то соку, ну, может быть, 5 минут, может, кӧня ке тросгес. Только одно ик учкыны кулэ, со али пыш-пыш каре. Костя, вуиз кадь ик со. Всё, айда ни поттӥськом. Тани со вирын пересьмоз. Самой со ик вань. Али нош зыныз, нош зыныз кыӵе. Со пӧсь, со ческыт зыно. А ми сое вӧялом-а? Малы со прямо кӧё кадь, кӧё, кӧня ке ми отчы поном. Но так-то, если мукет пушкесэн, сое, конечно, вӧяло. А али татын кӧй трос. Бен, озьы паймы. Кыкетӥ партимы дась. Нош пока тӥ пыжиды таизэ, мон татӥ ӧжыт утялтӥськи, тани стаканъёс пуктӥ, йӧл пуктӥ. И тани таизэ али окто мон тани татчы. И тани тазьысь окто. И сиё. А мон пока йӧл поно. Потому что любой перепеч но пересьмон йӧлын но, чайын но ческыт потэ. Тани тазьы. Октӥм сое. Бен. Ещё одно. Всё, мон дась ини. Мон но дась. Озьыен, эшъёс, кызьы шуо, вераськонмес йылпумъялом. Эшшо ог пол верало на, ми туннэ куноын вал Изгурт кенос, арт кеносын. Солэн кивалтӥсез тани Юрий Александрович Перевозчиков. Со эшшо на история наукаосъя кандидат. Со туж бадӟым адями, со синпелетъёсты чакла, утэ. Чакла, утэ, озьыен, эшъёс, тӥледын вал «Чечым» передача. Ӟеч луэ, ческыт мед луоз. О, ӟеч луэ, ческыт мед луоз. Удалтӥз. Эшъёс, тӥледын вал туннэ «Мынам Удмуртие» телеканал но «Чечым» передача, но солэн нуисез Костя Исаков, кудӥзлэн кылъёсыз ик ӧвӧл, кыӵе со пересьмон ческыт. Ӟеч луэ, эшъёс. Пӧраськем лемын ӵош. Ӟеч луэ. Ну, сие ческыт пересьмон.